Sicela ukubingelela I would like to greet umfundisi wethu our pastor, bawungubani Pastor Ngubane, egameni likaJesu. In the name of Jesus, Ngibingelela abafundisi, and greet all the pastors abaprofeti, and the prophets abavangeli. And the evangelists, Ngibingelele nomama and greet the mothers as well. Imbokotho malibonke. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Abantu abastrong. The people who are very strong. Hallelujah. Yes, Lord. 'Cause ubustrongo babo bukanje bayakhala mangabe behlangene nento ubona ukuthi When ukhathazekile. to show their how strong they are, they cry when they face a situation to show that they are very hurt. Kodwa indoda But the man, uva sekuthiwa uhambile you just hear that no, he's gone because ebeyibambile ipain. Because he can hold the pain unto him. Kodwa omama bayayidedela. But the woman, they just release the pain. Abayibambi ngaphakathi. They don't hold it inside of them. Abantu bahleke bathi uyakhala And people lo mama. Laugh at them and say, "This woman is Kodwa crying." bengazi ukuthi urelease ubuhlungu. But not knowing that it's releasing the pain. Bengazi ukuthi ureleasa haleluya into eyiva ngaphakathi kwayo. Not knowing that she is releasing what she's feeling inside. Abe seyakhululeka. And then from there, she will be free. Ngiyaxolisa uthetha kanje. I'm sorry to talk like this. Yingakho isikhathi esiningi omama bethukwa bebizwa ngoba bayathakatha. That's why most of the time they say the women, they are witchcraft. Angazi ngifunani la. I don't know what I want here, Ngibone sengilapha. but I see myself being here. Haleluya. Jesus. Ngoba kuvamile emshadweni Because usually happening at the marriage, uqale kuhamba ubaba. The father will go first or die first. Basalo mama bebhekene nenkinga yabantwana. And then the woman will be left behind having the problem of the kids. Ngoba bona omama Because the woman, into bebeyenza kulo mshado they think that you are doing in this marriage. ekuthi makufika inkinga When the troubles come, akhale they will cry. Ubaba duduze And the father will just say, "Hold on." Athi mayeqeda When the mother finish crying, ipain and the pain be released. Kodwa ubaba But the father hold it imhle and eat him on the inside and live with it each and every day and eat him. Namhlanje But today, sinomama we've got the woman, abaphila the mother who live bebhekene nabantwana bebodwa while facing the or looking after kids on their own, obaba bengasekho while their fathers are no longer there. Besemathuneni. They are on their graveyard. Athi uDavide And David says, unguyise He's the father wenkedama of the fatherless. unguThixo He's the Lord wabahlolokazi of the widows. Unabo. He is with them. Uyababona. He sees them Athi kwenye indawo and says somewhere, umama My mother and my father, angishiyile they've left me. Kodwa wena But you, Jehova Lord, and you just pick me up. Ngoba uyaxola. Because the Lord can pick you up. Abantu bangamlahla. The people can throw you away. But the Lord will never throw you away. Abantu bangamkhabela The people, they can kick you out. kodwa uThixo But the uyathanda Lord, umuntu. He loves the person. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Andingomntu othanda ukubingelela abantu one by I'm one not the person who like to greet each and everyone because one by one. Umoya hallelujah Because the Spirit, engiwunikezile awuhlale endaweni enye. for the Spirit that has been given, I just sit on the same place. Ngithi ngithetha le bese ngidlulile kule. When I talk this, then I just pass on the other one. Abanye ngikhohlwa ubabingelela And the others, I forget to greet them. Ngenxa yomoya. Just because of the Spirit. Ayindimi kodwa nguThixo. It's not me, but it's the Lord. Aphume belimele. And then they will go out being hurt. Hayi akangibingelela. Why he did not greet me? Ingakho ngithi molweni bantu. That's why I say hello, believer. Molweni. Hallelujah. Jesus. Igama lami linguSiphamandla. My name is Pamandla. Ndisindisiwe. I'm born again. Ngiyamthanda uThixo. I love the Lord. Hallelujah. Jesus. Ndingumvangeli. I'm the evangelist. Hallelujah. Yes, Lord. To Paul into endiyiyo. Paul says, "What I am, Ngiyiyo I am what I am." ngenxa yobabalo lukaThixo. Just because of the protection of the Lord. Kulo nyaka This year, ngidecide usaqala. Ngizinqumele on the beginning Ngathi baba uMgqitywa ngizonyusa i-confidence. And say, "Father Mgejo, I will lift up the confidence." Abandiva bazathi siyayiphakamisa. And some people, when they hear me, they will say, "Just lifting himself up." Benga-understand ukuthi mangabe ngishumayela ngine-confidence. Not understanding that if I preach with confidence, Nabalalele baba ne-confidence. Those who are listening, they also gain confidence. Preaching Ngoba ukushumayela is the transference of spirit. Ukukhipha okumoya noma ukuhlulelana ngomoya. Mangabe ngishumayeza abantu ngiyidelele. If I preach to people while looking down at them, Sizoba nabazalwana abahamba beziyekelele. We're gonna have believers that will just walk and leave themselves. Abazalwane abahamba benamazwi And they will the believer that will go with the way amabi abawaxelelwayo. With bad words that have been spoken unto their life. Namhlanje ngizothi But today, I came today to say to wena people, uyilento whether you are what uThixo athi the uyiyo. Lord say you are. Noma abantu bangathini ngawe. People are saying about you. Kodwa wena uyilento What uThixo athi the Lord uyiyo. say you are. Susa ukukhuluma kwabantu. Take out the word of people into your mind. Susa abantu abakuphoxile. Take away the people that disappointed you. I'm saying today, Into engiyiyo. what I am, Ndiyiyo. am what I am. Ngenxeba kaThixo. Just because of the mercy of the Not Lord. ngenxa yabantu. Not because of the Kodwa ngenxeba not because of the mercy kaThixo. of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngikhulela la ekhaya. Hallelujah. Hallelujah. Angivakashanga ngikhonza la kwabanganga. I'm not a visitor. I'm serving in this house to those who don't know me. Ngikhulela la. I grew up in this house. Hallelujah. Jesus. Abaningi babefike ndimngaka. Most people, they came, I was still a child. Kodwa uThixo wakunceda. But the Lord helped me. Hallelujah. Jesus. Akukho lula ke ukukhulela komuntu omtsha. It's not easy for the young person to get old in the house of the Lord. Ziningi izinto ezihlasela umuntu omtsha. Because there's a lot of challenges that attack a young person. Ngoba uSathane usube bona ifuture. Because the emntwini devil sees a future in the young person. Yingakho ezama ukuthi abantu abatsha abalibazise. That's why he always try to disturb young people with the word. Bahlale bebheke ezweni. To be always focused in the word. Hallelujah. Jesus. Bayeke uThixo. And leave the Lord. Bathi besendlini kaThixo. Why do they house of the Lord? But they are still looking at the world. Ukuze amehlo abo avaleke So that bangasoni. their eyes might be closed, they don't see the Lord. Isaya. Isaiah says, Sizono "Our sins ezinohlukanisile. Separate you Thixo wena. from your Lord." It's your disobedience that made you fight with people. Yebo. Hallelujah. Amen. Namanje if uqaphele emabandleni Even now, if you can recognize all the churches, bazangizwa abantu abashumelayo. They will hear me, those who are the preachers. Akho nto ebuhlungu njengoba uma uplani ukuthi uzoshumayela. There's nothing painful as if you've been planned to preach. Awulala kungeni nokudla. You don't sleep at night, even you can't even eat. Because ucinga into enye. Because you're only thinking of one thing. Ukuthi laba bantu bangaka To say these people that are so many of the house. Bangadisappointeki. Akumelanga baphoxeke. Mawusuqeda ukushumayela After you finish preaching, bese ulandelwa ngamazwi amabi. Then there is a bad way that will follow you at the Bengazi back. izinto odlule kuzo. Not knowing the things that we went through. Uzuze nale message. So that you come with what you have preached. Buhlungu ukuzisa imessage It's so kaThixo. painful to bring the message of the Lord. Ngoba kwelinye ixesha Because sometimes yenza uxabane it nabantu. makes you fight with the people. Kwelinye ixesha Sometimes yenza ukuthi ubizwe ngamagama. It made you to be called by name. Ngoba abantu befuna ushumayele le nto. Because people, they want you to preach what they want. And talk what they want. Jesus. Ah, Asambe phansi. Akululanga. It's not easy. Mhlawumbe uma ngibona ngimela ucabanga ukuthi mhlawumbe As you see me standing here, you think maybe ngijabulile ukuthi I'm ngiplane. happy because I've been planned to stand here. It's not easy. Angakutshela into engihlangabezene If I nazo can kweli tell veki. you what I've been facing this Thandazela week, imessage praying for the message of today, ezingemnandi. it was not easy. Inhliziyo yami ihlala ikrunekile My heart is always sore ngenxa yento usathana ayile. because of the devil, what is bringing up against me. Disturb imessage. Just because want to disturb the message of the Lord, Ibandla lilambe. then the church must go hungry. Lishunyayezwe ngumuntu ogqoke kahle. And then it must be preached with the person who's dressed Kodwa nice. lingamfumani uThixo. But they don't get the Lord. Because uThixo akahlale empahleni. Because the Lord doesn't stay on the throne. Aye. On the person. Ufuna inhliziyo. He only wants the heart. Ufuna abantu abazalwane. He wants the people that gonna receive Ngomoya nangeqiniso. with the spirit and in truth. Hallelujah. Amen. So kubuhlungu It's very painful mawuva when you hear uthukwa they swearing at you xa yinto ubuyithethe. because of what you are saying. Vamise ukuthi mangithethe I usually say when I talk, ngingazama ubrasha masisobabili I can try to talk to you nice when ngoba we're ngifuna together ungahambi kuThixo. because I don't want you to leave the Lord. Manje lapha ngindawo kaThixo. But when I hear it at the place of the Lord, Connected naye. I connect with Him. Angizuthetha le nto uyilindele. I won't speak what you expect. Ngizawuthetha le nto ikufuna. I will say what the Lord wants me to say. Ibandla thatha amabhayibhile iphume Then lihambe. the church will take the Bible and leave the church. Kwasale And the Lord will be left at the church. abantu banamhlanje. Because the people of today, Ulutsho le nto they want you to say what they expect. Le ifunwa nguThixo. But what the Lord wants, Abazalwana baphiliswa buyanyaza. we are people that live because of the people. Hallelujah. Yazi kubuhlungu It's very painful ukubona abantu bebheka into zikaThixo ngeso lenyama. to see the people with the things of God with the eye of the flesh. Izinto zikaThixo The things of the Lord azikho enyameni. is not on the flesh. Azikho kwi-experience. It's not on the experience, Semoyeni. but they on the spirit. I need people who gonna go out of the flesh Understand. so that they can understand the flesh. Uzibona. When they see themselves, Namhlanje but abaphuma. today they are not out. Bahlele phansi. They are sitting down. Baphethe ama-red They've got the red pen. Ah, God. Hey! Isukile, sekunjalo. Sengizobulisa umkami. I'm about to greet my wife. Ngivamise ukuthi mangithetha I usually say when I speak, ukukhula to grow up. akusiyile nto thina sithi kuyiyo namhlanje. It's not the thing that we are saying it is today. Because abantu abathi bakhulile Because there are people who are saying they've grown up. abantu ababala iminyaka. There are people who are just counting the years. Yabona abantu abaningi ngicabanga ukuthi bangabaxela iminyaka bangathatha iBhayibheli baphume ba. I think a lot of people, if I can tell them my age, they can take their Bible and leave the church right now. Uthi uPaul, Paul says, Timothy, Timothy, mncane you are young, kodwa makungabikho but there's no one, but there must be no one okudelelayo ngenxa yobuncane. that will look down upon yourself. Uka wenza izinto ngesidima nangesithozamo Do things with dignity ukuze uhlonipheke. so that they can respect you. Yabona mina uma ungangibheka ngokuchazela iminyaka You can see me and explain my age to you. you won't understand Ngeke uqonde. because Ngoba yazi abanye abantu babhekile banothi ngikwatile uma ngithule nje some people, when they look at me when I'm quiet, they think I'm angry. bathi ujonga kabi. And they say they look at it very bad. Kanti sisidima engasicela kuThixo. God is the dignity I've asked from the Lord. Kubuhlungu ukushumayeza abantu abakhonza uThixo ngokweminyaka. It was very painful to preach to the people who serve the Lord by the Abantu age. banamhlanje bazokuxela ukuthi andinaxelelwa ngulo mntana. The people of today, they will tell you that there's not a child who can tell me. The child who been born yesterday. Akhohlwe ukuthi awuthethe intando yakho. Forget that you don't say what they want, Intando yakho. but you talk what the Lord wants. Khuluma leli lifuna You talk what the Lord wants into the people. Hallelujah. Ngibulise my life partner. Ngibingelele ipartner kamphathi yempilo. Not my life partner. Jesus, hallelujah. Sorry mawumbhele ngiyabona kuhleka. Hallelujah. Uyamdinga umuntu. You need a person. Yazi ngesinye isikhathi Sometimes ngibuya emsebenzini when I come from work ngithukuthele. being angry, Bathi onyaniso and when my son engijabulela bethi baba happy saying, "Daddy, Daddy," ngibe ngilimele emsebenzini. While I'm hurt at work, Bathi bezama ungijabulela ndibe ndingekho. while they're trying to be, I'm not amongst them. Kodwa yena unkosikazi wami But her, my wife, ngowokuqala ungibona. she's the first one to Athi say, yabona namhlanje and you see today, ilanga lakho belingekho. your day was not well. Sengizoqala nami ukwehlisa umoya. Then I will start then to calm down. Hey kunjalo. It's yes, it's like that. Ngoba kwindawo esisebenzela kuzo Because we're in the place where you're working, siphathwa nje nakanjani. they just do it the way they want to. Kwesinye isikhathi Sometimes ungazi ukuthi mhlawumbi ikhona into ephezu kwakho you can eyenza think ukuthi there is abantu something upon you that make people not to like you. Kanti usathane And when it's a devil, wesi uma umuntu okhulekayo. It's worse if you're a praying warrior. Uba inkinga emsebenzini. You are a problem at work. Ngoba amadimoni enzani? Because the demon, what they does, Amadimoni angumoya. the demons, they holy, the spirit, Akakwazi ukusebenza wodwa. They cannot work on their own, Akhangela umuntu angangena kuye. but they look for a person that can enter unto. Ayakwazi ukungena amadimoni ecanga abantu ama-colleagues abantu osebenza nabo. The demons can enter to the people that you are working with Babone bengakufuni uyibuza uba wenzeni. and see them not liking you and ask yourself, "What have I done?" 2016 On 2016, naleyo nkinga. I had that problem. Njengoba besitsho uba ungubani. As Pastor Ngubane is saying, Ayiva inyama iyavuka. and I heard that you see now, my flesh now is coming up. Ngaze ngathatha isinqumo. And I took a decision. Ngathi hayi angeke. I said, "No." Sebengidelelile. You see now they've looked down at me Yabona for so long. namhlanje Mandela Bridge. You see today at Mandela Bridge, I will catch them. Ngoba kukhona ukuhlaselwa. Because there is those attacks. Inyama And you hear the flesh that is coming up. ngoba sebekufuna ukuvusela indlela owawungayo. Because now they want to raise who you are before. Wathi omnye umzali waseSprings wathi hayi le nto uyithethayo ayifani na. The other believer of Spirit said, "What you say is not like you." Ngaqala ngaba nokuzisola. Then I started to regret myself on the inside. Indlela lula. But the easiest way, Uthi uPaul Paul says, singabenyama we are of the flesh, kodwa asiphumi mkhosi ngokwenyama. But we are not getting anything from being in flesh. Asilwi ngokwenyama. But you don't fight in flesh. Athi mangikhuleke for le mpila. I said, let me just pray for this fight. Ngancama ukudla ngancama konke. Then I just fasted and fasted everything. Mna mangiye entabeni angithandi uhamba nabantu. Me, when I'm going to the mountain, I don't go with people. Hayi ukuthi ngiphakeme. Not because maybe I'm just or arrogant. Ukuthi indlela engithandaza ngayo It's just because how I pray, ingakudisturba nawe wena it can make you, it can disturb you who are next to me. Ngiyohamba nqunu. Because when I'm there, I just go naked. Uzomangala mangithi Thixo ngabulala umuntu. You will be surprised if I say, "Lord, I killed somebody." Uyophela nalo mthandazo. And that prayer until you'll be finished. Hey, God. So mandiya ngale. When I'm going there, Uyayazi uba ungubani. Pastor Ngubane knows. Andifoneli mntu. I don't call nobody. Uyazibonela nje yena ukuthi nangu ebedlula. It's just see, I saw him going past here, going to the Report mountain. nakuye ukuthi sengibuyile. I don't report unto him that I came back. He will just think that, "Oh, he's gone now." Ngoba bengisayohlala. Because I want to see them. Bengisayokhuluma. I want to take out. Hallelujah. Ngithi Thixo ngibona. And say, "Lord, see me. This is me." Ngafika ngakhuleka ngababiza ngamagama. I went and prayed and called them by names. Masiya kuThixo masingafiki sibe ngabantu bakaThixo. But believers, when you go to the we mustn't become the people of God. Asifike sibe ngabantwana. Let's get them be children. Umbona umntana mangabe ubungekho. You see, oh, did you ever see a child if you're not at home? Uzokuxelela yonke into ibisenzeka zicule zonke. Will tell you everything that was happening at home Ababize ngamagama. and call them by name. Athobani At these ones nobani. and those ones. Sebedlala ekamereni They yakho. are playing at your camera, my father. Hey, God. So ngafika lapho. When I get there Ngababiza ngamagama. and call them by name, and there was a child by that time, Ngoba abantu bayangihlupha. and say those people, they're troubling me, and Ngangibona sengathi bazondohlukanisa. I see now that they're gonna separate me with you. Yilwa nabalwa Fight with those who fighting with me, ulikhakha nengwelesele. and the Lord God today, Sukumu ndincede. and stand up and help Yithi me kumphefumlo wami. and protect my soul Usindiso lwakho. because of your salvation. Mangiqeda ukukhuleka When I finished praying, ngayolala. I went to sleep. Sesengilele ngababona. When I was sleeping, I saw these people, Thixo wababeka phambi and the kwami. Lord put them in front of me. Ngabiza igama likaJesu kokuqala. I called the name of Jesus, the first one. Wawa phansi. He fell down. Mangiqhubeka uba ngimjonga ngisambona. When I just look at him, I don't see him anymore. Sengibona isilwane esifile. I just see a dead animal. Ngabakhulekela bonke bawa I pray for all of them, and they fell, all of them. Izilwane zonke. They are all animals. Ngatsho ngathi Thixo I said, Lord, sengiyeye kubheka izinto I will never look at things now ngokwenyama. with the eye of the flesh, Ngoba angiphili ngokwenyama. because I don't live by the flesh. Ngokwamoya. I am the man of the spirit. Izinto ezingihlaziya Even the fight that are coming on my way zakwamoya. is the one of the spirit. USathana Now the devil, uyazigwetha he just bring them ukuze wena ubone abantu. so that you see people. Hallelujah. Jesus. So ngicela mamkhabo uphakame ume ngenyawo. Stand up, Mom. Stand on your feet. Ngithi noba ngilimele athi sondela. Even if I'm hurt, he says, come here. Angihlebele. And he whisper in my ear. Ngathi noba ungahlaseleka And kakhulu. said, no matter how difficult things are coming, Ngikhona. I'm here. Zive ndingendedwa. And then feel that I'm not alone. Asimshayele ihlanze Let's stop hands for her. Bayazi esikhonza nabo apha ekhaya. The one that I fellowship with, they know. Ndingena nje I ngishumayele. just enter and preach. Angivamile ukumbingelela. It is unusual me. Hayi ngoba ngigxeka abantu ababingelele. Not because I'm against those who greeting their wives, But sikhonza uThixo but you are just serving the Lord ngokwendlela ahlala ngayo kuthi. the way He seated unto us. Hallelujah. Jesus. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ngendaba yesikhathi. Because of the time, Angikashumayeli bengisabingela I was just greeting. I didn't preach yet. I was greeting. Ngiyambona nomama kekho. I see even the mother is not here. Hallelujah. He's still sorry. Malibonke igama lenkosi. Kodwa uThixo uzoba naye. But the Lord will be with Hallelujah. her. Jesus. Yazi makungekho nje umama endlini eish kuyacaca. If the mother is not in the house, you can see that there's no woman in this house. Hallelujah. Jesus. Ngicela asizuba kwilizwi ebelityhilile umfundisi izolo. We won't go into the way that the pastor opened yesterday. Hallelujah. Hallelujah. Bengithi soqala kuwe. I thought we start at that word. Hallelujah. Jesus. Ujeffrey ngicela uthathe ifoni yakho ungityhilele ngesiZulu mina ngizofunda ngeEnglish la. Hallelujah. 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 Incwadi profeti la. There's a lot of prophets here, But kunenkinga yabaprofeti. but there's a problem with the prophets. Ngabo abathethisa uThixo. They are the ones who shouting unto the Lord. Abalindi uThixo athethe nabo. They don't wait for the Lord to talk to them so they can deliver the message. Baye singekho imessage. They go into the pulpit when the message is no longer there. Fike baxoke baqamba amanga And they bathi die and the Lord say, and the Lord didn't talk yet. Ngicela uba encourage namhlanje. Let us encourage them today. Mangathethanga akathethanga. If the Lord didn't say anything, didn't say Hlala anything, phansi. sit down and relax. Jesus. Ngiyazi I know kune challenge. there is a challenge. Ingakho emabandleni abaprofeti bakhona hayi ukuthi abekho bakhona. That's why the churches, there are prophets, they are there. Not to say they're not there. Bacindezela. But they've been pressed down. Because ukuprofeta Because to prophet, awuthethi le nto ilindelwe you ngabantu. don't say what people are expecting. Abantu begcina bekuthuka bekubiza ngamagama. People, they end up swearing up at you and calling you names. Ngoba awuthethi le nto bayilindele. Because you are not saying what they're expecting. Xa sowuhlele phansi When you have seated down, UThixo engasathethi. And the Lord is not saying anything. Aqale bathethe laba bebekuhlasela. And they start talking, those who are attacking you. Bathi abaprofetha sisenawo. And say, "We don't have prophets anymore." Bakhohlwa ukuthi bakubulala. And forget that they are the one who've been killing you. Hallelujah. Jesus. Ngicela uthetha ngabaprofetha Let me balapha. just talk with the prophet who are here. Mangathethanga akathethanga. If he didn't talk, he didn't speak. Ungaphazanyiswa ngabantu abazokwenza ukuthi uqamba amanga bathi uThixo akasathethi nakulo. Don't be disturbed by the people who are saying the Lord doesn't talk. Who's the one that you to talk to? Sit down. Yonke into inexesha yayo. Everything has its own time. Mabakubize Let them call you names. Bathi wena uThixo And say you, there's no Lord unto you anymore. Ngoba i-message. Because you're not delivering any message. Uyabona uma ngabe unjalo usukhuluma uThixo engakhulumanga. If you're like that, you talk while the Lord didn't say anything. Bagcina abantu bengasakholelwa kwisiphiwo sakho. People, they end up not believing into your gifts. Ubone sengathi abakurespect. And think that they don't respect you. Wena uzirespect. And it's because of you don't respect yourself. UThixo mayethetha When the Lord speaks, akathethi le nto uyicingayo. He don't talk what you think. But ukuthetha kaThixo But what the Lord says, kongamela iingcinga zakho. we just press down how you think. Uthi ulapha While you hear, uThixo abe ezisa imessage. Why the Lord bring up the And message. ukuthetha kwakhe When the Lord speak, kuphansi. it's very low. Ingakho uma ufuna usetyenziswa nguThixo That's why if you want the Lord to use you, phuma ebantwini. Come out of the people. Ngoba uThixo angeke akwazi ukusebenzisa uphakathi kwakho. Because the Lord cannot use you when you're amongst the crowd. Mase kusebenzisa uThixo. When the Lord is using you, Yabona la mangithi Ebenezer Family Ministry yonke. You see, if I can say here is Ebenezer Family Ministry. UThixo mayehlisa imessage. When the Lord bring down the message, Uzohlisa imessage ngaba bantu balapha. He will bring the message to the people of Ebenezer. Kodwa wena mangabe ungumntu But when we are a person othe nca kakhulu ebantwini. who are close to the people, Angeke bakurespect. they will never respect you. Because bazathi uyazazi indaba zethu. Because they will think that you know their things. Ungafuni indaba zabantu. Don't look for the things of the people, but look for the Lord. Funani kuqala. Seek ye first the kingdom, and all other things shall be added unto you. UJeff masifunde. But Angazi kwenze njani. Angazi. Lithi iBhayibheli lapho sifunda khona. The Bible says where have written, uSirayeli the Israelites, wayeseJiphutha. They were at Egypt. Hallelujah. Jesus. Babehlutshwa They were troubling them eYiphutha. at Egypt. Hallelujah. Jesus. Babehlala besetyenziswa They were always working njalo hard every day, umsebenzi onzima. A very hard way. Lithi endaweni yokuthi bayekelelwe ukucindezelwa. In the place of leaving them to be depressed. Kodwa uFaro But Pharaoh, wayebacindezelela. He was pressing them down more. Each and every day. Njalo. Ingathi kuyakhula ukubacindezela kwabo. As if it's growing how depressing Lithi them. iBhayibhili The bakhala. Bible said they cry. Ekukhaleni kwabo. Or when they are crying. Weva uThixo. And the Lord heard. Wabona uThixo. And he saw. Wathi And said, ngizibonile "I saw insizi your cries zabantu babo of my people abaseJiphutha. Who are in Egypt. Manje ngehlile Now I've come down to take them out ukubakhipha ezweni laseJiphutha. In the Egypt. Manje ngehlile Now I've come down uzobaqutha esandleni sikaSathane. To keep them out of Egypt. Yabona uFaro udlala ngabo. I see Pharaoh is playing with Manje them. ngehlile Now I've come down uzobaqutha esandleni come and take them out of the hands of Pharaoh. Ngizothi mna Thixo. I came to say, me as the Lord, Sathana devil, ayingobakho laba bantu. These people are not yours. They are mine. Lithi iBhayibheli babecindezela The Bible said they were depressed imihla namalanga. Each and every day. Kodwa uThixo uthi ngehlile. But the Lord says, "I've come down." I have an appointment with them. Ngize kubo. Ngiyababona babhizi. I see them being busy Zizinto with the zikaFaro. things of Father. Kodwa Thixo ngine-appointment. Lord, ngizobona wena. Hallelujah. Jesus. Ngizofuna laba bantu. Came to look for these people Babhizi ngento when zabo. they are busy with their own things. Ngizofuna laba bantu. These people, Sathana babambile. the devil that came to when they had Ngizobaqotha esandleni songendawo. He take them out of that hand. Bayakhala imihla namalanga. Crying each and every day. Kuphatheka kabi mna Thixo. I am the Lord getting hurt Ngoba ndingababo. because I am of them. Davide. David says, LelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Everything in the world is of the Lord. Uthi bahlaselekile. He said that busy attacking them. Bayakhala imihla They namalanga. crying each and every day. Kodwa manje ngehlile. But now I've come down. Ngizobaxutha esandleni I songendawo. came to take them out of that hand. Bayahlaseleka imihla They are busy namalanga. attacking them each and every day. Namhlanje ngehlile. They are down the Lord. Ngizobaxutha kwisandla To take them to songendawo. that bad hand. Abalali They bayahlutshwa. don't sleep. They're serving the midnight Imimoya. with the bad spirit. Kodwa mna Thixo ngizobaxutha. As the Lord, I come to take them out. Bayahlaseleka imihla Attacking them namalanga. each and every day. Kodwa mna ngizobaxutha. But me, Lord, I came to take them out. Bayagula. Kodwa mna Thixo But me, as the Lord, I ngizobaxutha. came to take them out. Badume kabi emhlabeni. The way they are Kodwa mna Thixo But ngizobaxutha. me, as the Lord, I came to take them out. Ababukeki bebahle ebantwini. Don't seem nice on the people. Kodwa mna ngizobaxutha. But me, as the Lord, I came to take them out. Bathathwa kabi ekuhlaleni. Bad about them on their Kodwa mna places. Thixo Me, ngizobaxutha. as the Lord, I came to take them out. Ngizobathatha. To take them out. Esandleni songendawo. The hand of Pharaoh. Bayakhula basenathemba. They are sick. They don't have hope anymore. Ukuthi bangabasaphila. To say they will ever get healed Abanye anymore. bayalibona ithuna lisondele empilweni They zabo. see the grave coming closer into their lives. Ngizobakhupha But I came to take them out of it. Abanye sebeyekelele Some of them, they just give up on their lives. Impilo yabo. With their lives. Ababona into enhle empilweni yabo. Beautiful in their lives. Kodwa mna Thixo ngehlile. Down. Ngehlile. I came down. Ngehlile. I came down. Ngizobaphilisa. I came to heal them. Ngehlile. Down. Abanye balimele. They hands. Wathi uDavide David says, usondele He's close kwabanhliziyo to those our hearts ezaphukile. are being broken. Abanye bayakhala imihla Some of them are crying each and every day. Basibona bebodwa. They see them being alone. Kodwa mna Thixo ngehlile. Lord, I've came. Ngizothi I ndikhona. come to say I'm here. Igama lam My ndinguNdikhoyo. name, I'm here. NdinguThixo ohleze The khona. Lord is always there. Futhi belele ngibe ndikhona. When they're sleeping, but I'm there. Basathi bekhala ngibe When they're crying, I'm still there. Thank you, Jesus. Ngizobathatha. I've come to take them out. Ngizohamba nabo. I will walk with them. Abanye abayiboni indlela Some of them, they don't see the way that's going forward. Kodwa ngizohamba nabo. But I will walk with them. Abanye abasazi ukuthi bavuke Some benzeni. they don't even know where they are going to. But I will walk with them. Abanye balinyaziwe emabandleni. Some they be wounded on their churches. But I will walk with them. Abanye balinyazwa. Some they be hurt. Samfuthixo ngaphakathi They kwabo. don't even hear the Lord on the inside of them. Kodwa ngizohamba nabo. But I will walk with them. Ngizohamba I nabo. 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 will walk with them. Ngizohamba nabo. I will walk with them. Ngizohamba nabo. Those are my Lord. Abanye Some of them, Usathana The devil, uyabavizithela ebusuku. He visits them every night. Haleluya. Jesus. Abanye Some of them, makutshona ilanga when the sun comes, is going down, ngathi bangangabasaye embhedeni. They wish they must not go into their Kodwa bed. ngiva uThixo But I hear the Lord today uthi I come down and say, "Ngehlile to take them ukubakhipha out of Egypt. ubakhiphe Egypt Ngihambe nabo. And walk with them Ngiye nabo. And walk with go to them in the way Elithatha and the promised land Ngihambe and nabo. Walk with them Ekhala. while they're crying Ngibathwale. And bury them Ngoba ngabani. Because they are mine." Oh, Moya Ngcwele. Oh Jesus. Abanye Some of them, bayagula. They are sick. Nkosi. Bayashumayela. They preach, Kodwa bayagula. But they sick. Adla treatment. And they eating the treatment, Bayashumayela. But they preach. Bayagula. And they sick. Kodwa ngizohamba. But I will walk with them one day. Baba. Because they mine. Usathana wabafaka The izinto devil put things unto them egazini labo. in their blood. Kodwa mna Thixo, But me, Lord, angisayi kubalahla. I will never throw them away because they mine. I will carry them to my shoulder. When it's that, I will be with them. I will be with them. Jesus. Ah, Holy Spirit. Ah, Lord. Ah, Nkulunkulu. Thank you, Jesus. Ah, Lord. Ngizoba nabo. I will be with them. Ngizoba nabo. I will be with them. I will be with them. Ngizoba nabo. Be with them. Ngizoba libona. Ngizoba nabo. Ngizoba libona. Nginabo. And I'm with them. Ngizohamba I nabo. will walk with them. Abantu bengasambi. While people are not walking with you, Kodwa mna Thixo ngizohamba. but me as the Lord, I will walk with you. Ngizohamba nabo. I will walk with you. Ngizohamba nabo. I will walk with you. Abantu babashiya. While people have left you, Kodwa mina ngizohamba nabo. But me, I will walk with you. I will walk with you. I won't give up Angeke uyekelele till they die. Angeke beze bafe Ngababo. Because they mine. Noma bangaba babi Even if they're so bad, Kodwa ngababo. But they are my people. Bayohlulelwa ngababo. I know people are judging them, Kodwa ngababo. But they're my people. Ngababo. They are my people. Mangibabona bekhala. When I see them crying, Angithandi. I don't like it Ngababo. because they are my people. They are mine. Ngababo. They are mine. Belong to me. Bangabami. Ngabami. They are my people. Makabosaya. Linda kababosaya. Come on, they are mine. Jesus. Uzobathwala. Abanye abasebenzi. Some of them are not even working, Kodwa ngizobathwala. But I will bury them to my shoulder. Bazazibona belala They will see themselves sleeping with having food on their table. Thwele mna Thixo. Because me, Lord, I put them on my back. Bazakhulunywa kabi They will talk ngabantu. bad when people talk bad on them. But me, I put them on my head. Ah, course. Bathwele. Bathwele. Put them on my shoulder. Ngababo. They are mine. Hey. Ah, Nkulunkulu. Ngeke ngibayeke. I will never leave them. UFaro adlale ngabo. That Pharaoh must just play with my people Ndikhona. while I'm here. Kodwa ngehlile. But I came down. Ngizothi ndikhona. I came to say I'm here. Igama lami My name, ndinguNdikhoyo. I am who I am. I'm always available. Ngihlezi ngikhona. Whatever you ask, I'm always available. Noma yini efuna ngihlezi ngikhona. Ah, Nkosi. Jesus. Uthi David, David says, othixo bentlanga the Lord of this world, banamehlo, they've got eyes, ababoni, but they don't see. banenyawo, They've got feet, but they can't walk. Oh, go. Kodwa mna Thixo. But me, Lord, NginguThixo. I'm the Lord. Hlezi ngikhona. I'm always there. Othixo basemhlabeni. The Lord of this world. Bayalala. They sleep. Bayalala. They sleep. Kodwa mna ngilala. But I don't sleep. Angilali. I don't sleep. Uthi abami. He said, mine. Ngibapha belele. I just give them when they're sleeping. Bathi belele bene-stress. When they're sleeping with stress. Ngibe ngibalindele mna Thixo. But me as the Lord waiting for them. Ngithi joy comes in the And morning. say, Injabulo isekuseni. Ngibanikeza amandla ekuseni. Give them strength in the morning. Hallelujah. And the one thing says he comes in the morning. Sebethi baqedile. When they thought they finished with you at night, Bazokunika amandla amasha. but they will give them the new strength. Uzothixo ngehlile. And the Lord said, I've gone down. Ngizobagcwalisa. I came to fulfill them. Ngiyazi I know amandla wabo. their strength. Sebebona ngathi ayaphela. They think that it's finished now. But I said, go. Give them Ukuzobanika. the internal life. Ami uphumile ngapheli. Coming to them. Ngize kubo. Give them Ukuzobanika. the strength of life. Ibe amandla okuphila. Abanye abasebenzi Some they are not working. bazazi ukuthi bavuke They benzeni. don't know what when they wake up they must do. Bavuke bagqakamele la. They just sit on the sun. Babizwa ngamagama. They call them names. Kodwa uthi uThixo But the Lord is saying, ngehlile. I've come down. Zobanikeza I've come to give them icebo the plan lempilo. of life. Sunday ngithe So they have said, le nto uThixo ayibekile engqondweni yakho what the Lord has placed in your mind yiyo ezokuphumelelisa. is what will make you prosper. Gideon Gideon, hamba ngalamandla. walk with the power that I gave you, Gideon. Leli phupho uThixo akunike lona. The dream that the Lord gave unto you, Give up. don't give up on it. Uthi ngekuqala ibhizinesi. You have to start a business, Hamba ngoyiqala. go and start it. Uthi ngehlile. He said, I've come down. Kahlile. Kudala ngibukelwa inhlekile. Too long looking into the left Now is your time. Now it's sakho. Ixesha lakho. Now is your time. Ngizovula iminyango evaliwe. I came to open up the closed door. Hallelujah. Hallelujah. Bazothi bebheka ngapha. Someone they look at this way. Indawo bebecinga kuvalekile kuzo. When they think the place are closed, Babone kuvulekile. they see Ngoba wehlile. because the Lord has come down. Uthi ngikhona. The Lord will appear. Wehlile. I've come down. Ngizobathwala. I've come down to put them on my shoulders Bangaba. because they are mine. Qala sime ngeenyawo. Let's stand on our feet. Ngehlile. I've come down. Ngehlile. I've come down. Ngehlile. I've come down Ngizobathwala. to put them on my shoulders. Ngizobathwala. I've came down. Abanye bazifuna sengathi ababalulekanga. Some of them they think that they're not important, Kodwa babalulekile kumThixo. but they are very important unto the Lord because they are of the Lord. Ngoba bangalahlwa ngabantu. Even if people can throw them away, Kodwa mna Thixo but me, Lord, angiyikuyekela. I will never leave you. Unyawo lwabo And your feet lushelele. to go to sleep. I Zoba nabo. will be with you. Zobathwala. Put them on my shoulders. Zobathwala. I will put them on my shoulders. Ngicabanga ukuthi ngizathi ngiphakamise inhloko. I thought I want to lift up my head. Babe belapha Oh, they will be here. abantu abatsha. The young people, the people will say, Lord, Ngivile I've heard. ukuthi you are available Ukuthi ukhona for my life. empilweni yami. Today Namhlanje, ngiza kuwe. I come to you. Ngizozinikela. I come to give myself Ngoba wena wehlile. because you have come down Uzokuvusa amaphupho afile. to raise up the dead dreams, Uzovusa impilo yakho. to raise up my life. Ingaba bekho na. There's no one. Abathi Thixo ndim You lo. say, Lord, this is me. Uthetha na. That you are talking to me. Basuke kwindawo And abakuyo. move from where they are Bajabhise uSathane. and just make the devil go to Bathi shame. ngisikelele And say, Baba. Lord, protect. me. Ngiza kuwe. I come to you. Izwe lindohlulile. The Lord is Izwe alingiboni kahle. The Lord don't the way Kodwa don't see me. ngiyajabula uva But I'm namhlanje happy to hear today ukuthi wena ungibona kahle. that you see me. Ingabe uThixo bethetha nabantu babili. The Lord was talking to these people only. Ingabe bethetha naba babili. The Lord was talking to only these two people. Ngivamise ukuthi uma ngibiza i-altar call, I usually say when I call altar call, angithathi ixesha. I don't take time. Hallelujah. Jesus. Uma ungezi ngaphambili If you don't come up front, ngokwakho noThixo. that is your.